Avāngarābingwui zimiksho hili, avāngarāli leishida laa khangahān hili rāzangkahai group saikorali ningkashi phongshokda leiya. Ajawui laa khangahān hili group chishatna participate sāmiya. Chiwui ngachaili first, second, third da kapangshok leiya. Kala church workers wui eina mathāmeithui kaji akha kapangshok leiya. Ishi church bingna kapangkahai athishurda first hi Rinchanphi Vashumna khuihaira. Kala kakhane hi, second hi Songathing Lungaharna khuihaira. Kala third na Honsan Phungshokna khuihaira. Kala church workers bingna kapangkahai selection akha chiva Ojā Mayongam Valuina khuihaira. Participate sāmikahai group bing saikorali ningkashi ringphā kachungkha phongshokda lei. Saikorali avāwui zimiksho ringphā khamahai ngasāranu. Happy Mother's Day. Maphei ngarumli payava kashi kaphā. Vang kaho atam sāmeihaora. Vare mingli ishāvāna ngashi kahāng, nganingkashap pangshap milu nanaobingli. Achiao thot mirin hili iwui vangna, khayā kakā angachang chi shida haowa. Leikashiya ngasotnaobing nganākhuilu. Ava makali pamlakha, ningkashina masotna mitheisa. Kapang kaho atam sāmeihaora. Zinghāng zingrot, churkhangateila, tungtungshan thāda. Khangawui ri, okthui ojina, zinglam atam tharan. Shongzan kachi nawui pheichon khaung kachāng, sairan ramik mamānda kazang, khipāna khamakham khuimi, ishāvā nawui kachon. Huimareina naongarābingvang kayākha chatri, khalattawui chikhangai malei, shimkhurra horngasakmi. Shongzan kachi nawui pheichon khaung kachāng, sairan ramik mamānda kazang, khipāna khamakham khuimi, ishāvā nawui kachon. Churchon rihai avawui pāngshim, shim mainim maya, mayoriga hainawui maiwang, okthuina yangkachingra. Shongzan kachi nawui pheichon khaung kachāng, sairan ramik mamānda kazang, khipāna khamakham khuimi, ishāvā nawui kachon. Okathui apuk apava hupta, Leikashiya Avāna, nganaomi kahai mirin phaningung ningli leikashi. Chānhan lāhan leishimeiya, O iwui Avā. Leikashiya avāngarābing, aja zimiksho hiva avāngarāwui mataimeikap kaji kala ringphāmeikap kaji zimiksho akha ngasālei. Khare khare kumwui thāda ishi church na church li khokkha sālaga avāngarāli wish masārarla arui thāda YouTube wui manga eina ina avāngarā nathum saikorali Happy Mother's Day hānglei kala ishiwui YouTube li yangda khalei nathum saikorala Varewui sokhami kala ringkaphā khamahaiya zimiksho zingkumna ngasāranu chi hānglei. Ajawui paokaphā hi ishi yaokahoma ojāna khuirāmira, ithum chi mahaophok chaorangka hunkasā sāsa. Kasā Akhava Varivara, namingli kachungkha ningshi, hithāda khangachee khangacham atam hili Varivara nawui lumashan leishi khami manga china Varivara machatlākla nawui kathara tui nganā khangasak, samphang khangasakwui vang Varivara namingli kachungkha ningshi luishitdalei. Varivara, chi zimiksho hiva avāngarābingwui vang matailāk kahai zimiksho, ringphālāk kahai zimiksho ngasālei. Varivara, narao ina seihā sāluishitdalei kho. Avāngarā katongali nawui thangmet awor Varivara kuingatok khamathā sāmida, naongarāli khamathā khamashung chili Varivara tamchitheida, Varivara nana chichimida tammishap khavai pangshap sangmilāklu. Varivara, yur hi semsa jiakha ava khamathā milu kaji thāda, Varivara ithumwui ava katongali nana sopmida, nawui lukhamashan leishi tāshungmida, Varivara naongarā gaharngarāli machin kathei ava ava sāngasakmilu da chiwui vang seihā sāya. Varivara ningshiya, hithā ringphā atam khuirāmida, Varivara kala aja matuimikida khalei ojāwui tungli nawui lukhamashan leishi chi tāshungmilu, nawui Manglā Kathara china rāngasomilu da saikora hi Jishu nawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Tangkhul Baptist Church Bangalore wui avāngarā sāda khalei saikorali Mother's Day wui ringkaphā salām midalei. Avāngarāwuili khamathā tamkhui kahai kachungkha leiya, chiwui ngachai chili avāngarābing hi chikatmi kashap kaji hi magun kahak leiya. Nathumwui shaikhangai, mangkhangai, vākhangai kachungkha leisai chilala, naoli leikashi china chikatmishapa. Hiwui manga eina Varivarana ithumli hiyākha leishilamo kaji hi tamkhuiya. Avāngarā nathum saikorali ringkaphā salām midalei. Ina arui atam tharan avabing vang ka seihā sāke, seihā sāsa. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, mikumowui vang ringphāmeikap kaji hi, wuklung ning chingri eina ringkashap kaji hi ringphāmeikap kaji akha ngasādalei. Ithumwui thangkhamei einala Varivara phālagala masamphangkhararla kachungkha leipapamhaira. Chingri kahai kaji hi Varivara nana mang mishap kho. Naongarābingnala hotnāpapamma, lan einala hotnāpapamma, shimkhurnala hotnāpapamma. Kha wuklungli chingri eina mikashap chiva Varivara na manglā kho. Arui atam tharan avāngarābingwui vang seihā kasāna. Athumna chikatmi kahai mirin atam saikora chi nawui lukhamashan leishi tāshungmida, avāngarā saikorali, wuklungli, ningli chingri kahai kaji chi sangmilāklu. Athumna sāvā kahai saikora nana theimida, nana yangngakmida, wuklungli kashānga chingri kahai kaji chi somilāklu da, reikhamataiya Jishu Khrista nawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ajawui Bible tuipam hi Mark kapi kasang 3, tuizā 31 eina thuilaga 35 eina tangda. Bible singda khalei nathumna pāngarumsa. Mark kapi kasang 3, tuizā 31li pāphoksa. Chiwui thili ava eina agatongarā rāi. Ayarli nganinglaga ali ahokhavai mi chihovai. Ali mi kachungkhana kuinam pamda leilakha athumna ali, "Nava eina nagatongarāna nali phāda ayarli nganingda lei," da hānga. Kala ana ngahānkai, "Khipāna ishāva kala igatongarā khala?" Ana ali kuimareida pamda khaleibingli yangvāda, "Yanglu, hili ishāva kala ikatongarā leili. Varewui kaphaning kasā mi kachiva, ikato, izarva kala ishāvana." Hi Varivarāwui kharinga tuina. Aja avawui zimiksho thang hili avangarābingli Tangkhul Baptist Church Bangalore na nathumli salam seihā midalei. Avangarābing, nathumwui mirin ringphāmeiranu. Nathumwui seihā Varivarāna ngahānkāmiranu. Nathumwui phasā mathāshonranu. Nathumwui ning manglā chingri hairanu. Kala nathumwui shimkhurli leishingarokta okthui pamda khaleiya shimkhur sāranu. Kala chili ngasoda avangarābingli ningkashi kachungkha midalei. Ithumli nathumna, nathumwui leikashi khami vang eina ithumwui mirin semkakhui, nathumwui lukhamashan manga eina ithumwui songza hi mangā khavā, langmeida nathumna ithumli sheba sākhami vang eina ithum kachihān machatla zatda khalei hiwui vang nathumli ningshilāk haira da avangarābingli hāngngaidalei. Okathuiwui mibingli ngahānsi chiya, nawui mirinli nawui vang khipāna aman sakmeithuido da ngahānsi chiya, mi kachungana ava da hāngra. Iwui Facebook li, WhatsApp li, kala ina khararchan kasāli, avawui amu mazangsālapai, avawui aming mapansālapai. Kha ava hiya ithumwui wuklungli, manglāli, aman saklāk eina ithumna phungzatda khaleiya mi akhana. Ithumwui kharing, ithum mikumowui mirin hi avawui eina kharāna. Adam eina Eve Eden wui yāmgui eina shokhaoki chieina, Adamna Eve li aming akha phoksangmi. Aming chiwui kakhalatva, kharinga saikorawui avavana kajina, Eve kaji hi yang, kharinga saikorawui avava kajina. Chithang eina haophokta, aja rāshungda avabing hi ithum mikumo saikorawui kharingmida khalei, ringngasakda khalei chi ava nathum hi lāka. Varivarana okathui hi semmiya, apuk apak saikora. Tui akha eina hāngsi jiakha Varivarana okathui hi pharai jihaosa. Chithāda sāda avabing hinala Varivara thāda ithumli pharākhuiya. Kala chili langmeida Varivarawui otsak, Varivarawui acham aram chi avabingna ithumwui mirinli khuirāmi. Mikumova, ngasotnao khongnaibingnava ithumli iwui chakasipali chungmeida yanghaowa. Kha avabingnava iwui chakasipali mayangla iwui zakyui, Prohowui zakyui ina phungzatda khaleipa chili rida yanghaowa. Ngasotnaobing, society bing, yarui ashangvabingnava rida iwui sākashi chili yanghaowa. Kha avanava iwui sakrin, iwuili Varivarawui sakrin leida khalei chili rida yanga. Ithum nganuida leilakha Ukhrulli ithumna khararchan kasā hi, Ukhrul kala khuli pamda khalei avabing hi kharali hanvāphā, luili khaivāphā, khorphungla vāphālakha, athumna khuikahung chi, athumwui sharuk chi athumna mashaila naobingli mishai mimanga. Kala nao chi shimli maleisākha nao chiwui sharuk, avawui sharuk chi yorlakha naobingwui school fee kasā mivāya da ithumna shāya. Chiwui khararchan chi ajala chithāda zatda leira. Ukhrulli leida khalei ishi Tangkhulwui avangarābing chikatlaga, nathumna shairan mangran chi chikathailakha naobingwui vang khami kaji hi aruila nathumwuili thāda leida leira. Kachama tuingashit Old Testament wui lairik pāngmonshi akhum 12 hili, ava akhana nao pharākha ali ayarli kahaiwui tuiyār akha zangda lei. Mayarnao pharākha kapharā thang eina thuilaga zimiksho 40, shanao pharākha kapharā thang eina thuilaga zimiksho 80, a hi Jerusalemwui kathara shim chili manganaipaimana da zangda lei. Chieina ithumna kaphaning paova ava hi matharthuki da ngarākhangasakna da ithumna kasāngkha thāda phaningsai. Kha aruiya Old Testament kathemabingna chi pāyanglaga, ai, chi mamashunghaida kaji kakhalat hi rāshokphok kahaina aruiya chi. Kaja paova, athumna kahāng hi ava matharthuda Varivarāwui Prohoshimli marālu kaji maningmana. Kha kakhalat akha ngateida lei da mi kaikhana hāngda lei. Chānsam thāda UK, England li Jihudiwui kathāna sākasā Rabbi Jonathan Sacks, a hi themlāk kahai mina, Cambridge University lila ojā sākasā mina. Awui theikakhui athishurda, ana hāngda avabing hi nao kapharā atam tharan chili, pharāda khangasak atam tharan chili, Varivarā thāda onhaowa kajina. Varivarāna ithum okathuili pharāngasak chang, chieina avabingnala nao kapharā atam tharan chili, avabing hi Varivarā thāhaowa. Varivarā, avawuili Varivarāwui kathara, holiness, Varivarāwui magun chi zanghaowa. Chiwui vang eina Varivarāna nathum iwui shimli marālu kajina da hāngda leida. Nathum matharthuki da marālu kaji pa maningla chang. Ara kathar chi nathumwui mirinli leihaoki da iwui shimli na zimiksho 40, maningakha zimiksho 80 marālaga rāmaleimana da kahāngna hāngda leida. Chānsam sāda, tara maleiakha rukhongli vālaga tara khuidala, makhalei atam tharan chili, yang. Paisa maleiakha bank li maningakha ATM li vālaga paisa khuidala. Jerusalem shimli khisāda vāda mikumo kavā chi, Varivarāwui magun, Varivarāwui sāshap pangshap chili ngalon khavai vang kavādala chi. Kha Varivarāna ava nao kapharābingliya, na i thāda mi akhali mirin kharing hi mihaoki da, iwui magun chi zangda leihaoki da, nava iwui ngalemli zimiksho 40, 80 marālala pharā maleimana da kahāngna da, arui Jihudiwui Bible, Old Testament kachama tuingashit kathembingna chithāda hāngda leida. Ithum mana khareli kaphaning paova, avabing hi matharthuki da marālu da kaphaningna. Kha arui paova, avabing hila Varivarā chi atam tharan chili thāhaoki da, Varivarāwui magun chi athum phungzathaoki da, Varivarāna aruiya nava iwui magun chi phungzathaoki da, nawui shimli pamla pharā maleimana da kahāngna da hāngda lei. Ithumli mirin mida khalei mipa hi ithumwui avana. Hipa hi ithum ningli haisa. Asham ina chi maronda ina chili teokha phei chitheiluira. Hebrew wui Bible li kachama tuingashit hi Hebrew tui eina kapiya. Chieina Hebrew wui tuiliya, ava kaji hili em jiya. Hili tuiyār mayek khani eina em kajina yang, Hebrew wui mayek alpha, aleph, kala mem, da hi khani hina ava kaji chi shok jina. Hebrew wui mayekliya, mayek avavawui kakhalat hi lei jina. Ava kajiwui haokaphok tui aleph kajipa hiwui kakhalat paova, khangam khalei apam kajina. Kakhaneli pangshap khalei, kakathumli thānkathei kajida. Ava kajiwui tuiyār haokaphok mayek hi chang. Khangam apam, thānkathei, pangshap khalei. Ithumna ithumwui mirinli thāda ngashan yangakha, aja okathuili thāntheida leida khalei mibing hi avana semkakā mina chungmeida. America wui President sākasā Obama hi ashāvana nganaokai. Aja, arui atam hili California wui governor sāda khaleipa hilila ashāvana nganaoka jina. Ithumwui ramlila chi papamei. Ithum naobing hi kachikathā school li vāngasaksi, kajila avana thāda decision chi khuipapam. Shim hi kali pansi, Ukhrulli shangpansi ka, maningakha Imphalli pansi ka, maningakha Nagaland shong vāsi ka, kajiwui tuitak kakhuila avawui tui eina zatpapamei. Aja kihān shaisi, kaji eina tangda avawui tui eina zatda khaleina da. Mai avā china ngakaishida avawuili mangahānla mangasanla, bazar li vālaga, sākhuilaga, hi hānglu da ungmipai. Avana hāngmirai, kha mashaiphāmarai. Kha avana aja hoksā sāsila da hānglaga avā china vākhuimilaga khuiungakha sā chila avana Imphal eina hāngkhami atam tharan chili shaiphāmei. Ithumwui shimkhurlila thāda avana thānda khalei, pangshap leida khalei hi thāda mashungei. Hebrew wui tuili ava kaji hi mayeke kakhanepa hiwui kakhalatpava mem, hiwui kakhalatpava tara kajina wo. Tara kajiwui aman khalei hi ithumna theida lei. Jishu Khrista eina tangda ana tui khamatui tamkachithei atam tharan hili, tarali pāndamlaga matuida leida. Ana i kharinga tara chi ina da hāngda khaleina. Ukhrulli pamda khalei, ramli pamda khalei ithum tarawui kasak, tarawui aman hi ithum theida khaleina. Ithumwui vanga ava hi ithumwui tarana. Jishu aja ithumwui Bible tuipam chili ithum pāshokkahai. A ot sāda leilakha ava kala agato ngarāna ali rāphāi. Chieina Jishuna hānga, igato, izarva, ishāvava, Varivarāwui kaphaning kasābing chi ishāgato, izarva, ishāvana da hāngda leida. Jishuna avali, agatoli, azarvali chi ana khalan kahai maningmakho. Kha ana aruiya ishāva khipāda, izarva khipāda, igato khipākhala kajiwui kakhalat hi haksangsak jina chi, thuksangsak jina. Jishu Khristana chiwui mangāchang chili ashāvāwui kaphaning kathāda sākhala jiakha, chipee kazangbing chili ana chipeebing chiwui eina chipee kasang shokmi. Kazāda khaleibing chili ana raimi. Chipee kazangbing, kazāda khaleibing hi yaruili mazatmana. Ramwui eina tāda lei, shimli pamthālala bed li pipama, yaruili mazangmana. Kha raikahaibing chiya yaruili zathaowa. Mirin hi mihaowa kajina, mirin khaleibing hiya yaruili zanglaga zathaowa kajina. Chieina ithumwui mirin hilila, nana mi akhali sheba sālaga a yaruili zatngasakda leiakha, na shanao masāsālala, na ava akhawui role chi na sāda khaleina. Na shim phānhailaga nao maleisāla sālapai. Kha nawui sheba manga eina mi akha hi mirin kharing hi samphangda leiakha, na nao maleisālala na ava ngasāthuikahai da. Mili mirin mida khalei, kharing ngalonda khalei hi, bing hi ava sāda khaleina. Achonthang Bangalore li lockdown sālaga hapta khani kathum kākahai thili, athum newspaper li thāda shok jina. Khamakhao herkahai apam akhali, arom akhali fubing china kuinamhailaga khonglaga leisai ji. Chieina mibingna kathāhaokhala da vākhayang atam tharan chili, arom chili naoshinao pharātāda tharda khalei naoshinao akha leisai ji. Fubing china shaihaokida leisai ji. Naoshinaopa chiwui azing kathā khararchan chi, naopa chiwui azing kathā khararchan chi matheithura kha, mashoila naoshinaopa chili ali yangmikhavai shim akhali mihairara. Mi akhana ali adopt sāki da khuihairara. Ina nathumli ngahānkhangai pava, nao chipāwui ava chi khipākhala, Khamakhao apamli herda kahai, pharātālaga khamakhao apamli herda kahai, chipa china avaga, maningakha ali rutkhuilaga aja manglā ringkhavai mida khaleipa china avagala? Kajipa china avagala? Jishu Khristawui kahāng athishurda ringsakkhavai kharing mirinda leida khaleipa china awui ava hi ngasākahaina. 1968 li Vietnam rai atamli, My Lai kaho khu chili America wui shipaibingna operation vāsāda, March 16, 1968 hili mi 504 manglā shimānhaowa, shipaibing maningla, kha Vietnam wui civilian bing, shipai mazangmana. Ram chili, My Lai kahowui ram chili mi 504 manglā shimānhaowa. 504 ngachai chili 182 hi preinaobingna. Chili mi 17 hi naovaida leisai. Mi 173 naoshinaobing. Hiwui ngachaili 76 hi zingkum 5 eina azingbing. Laga taida khaleibing chi khararnaobing. Chili mi thikahaibing chi yaronao mazanglākmana. Kha awo kasārbing, shanaobing, preinaobing, naoshinaobing. Athumna hāngda chithang chi army operation chili kasā chili, chili langmeida thira ji. Mi 90,000 thilapai da hāngda lei. Kha mi 504 mang thihaowa. Miwui manglā kakhui chi mi akhana khammi kahaina. Mi hipa hili Hugh Thompson hoi. Hugh Thompson hila America wui shipaina. Vietnam wui civilian li sāthatda khalei chila America wui shipaibingna. Hugh Thompson hi helicopter kathao mi akhana, shipai akhana. Chithang chi ana awui ngasotnao khani eina apam chili khavā atam tharan chili, atungli thao zatlaga khayang atam tharan chili, yangkatā atam tharan chili, lui chili civil mi kachungkha thikahai chi theiya. Chieina ana ai hiya khangachā maningmana. Rai sākha shipai thidala, azingli thida khaleibing hila civilian bing da mangachāmana da ana munlāk eina yangtā chieina awui shipaibing, ngasotnaobing, American shipaibingna civilian bingli ngahom zatlaga, luiwukli ngahom zatlaga sāthatda khalei chi theiya. Chieina ana shipaina ngahomrāda khalei theilaga civilian bing chi yamzatda khalei theida, ana shipai eina civilian wui marak chili awui helicopter chi tāngasāmlaga, awui helicopter li naomei singda khaleipa chili ana, nawui naomei chi shipaibing chili chichulu. Kala shipaibing china civilian bingli kapakha kap, athumli kaplu da hānga. Ana khamlaga chiwui shipaibingli khararchan sālaga, chiwui thili ana headquarter li unglaga complain sā chieina chithangwui army operation chi chithang chi thāhaowa. Hugh Thompson, ali ngasoda zatpa hi Larry Colburn kala Glenn Andreotta, ashi kathumna mi kachungkhawui mirin hi kanmi china chithang chi. Achuva Europe li, America li shipai sākida leida khaleibing hili, rai atamli, raipamli mashungi khikhala kajiwui subject tamkasā atam tharan hili, atam chiwui khararchan, Hugh Thompson kala awui ngasotnao khanina sākahai chiwui khararchan chi tamchithei chi. Shipai sākida leida khaleibing, America li kala US, Europe li sāda khaleibingli tamchithei chi. Kala Hugh Thompson wui maramli lairik akha kapishok haida lei. Awui lairik hi America wui shipaiwui general bing Kha saikora general sāki kajibing saikorana pāki kajina da hāngda lei. Nathum kaikhana thāda ningli ngahānlapai. Khiwui vang eina Mother's Day wui khararchan kasā hili mayarnao akhawui khararchan sākhala jang. Aja avabingli ithum khangkā kaji maningmala. Kha ajawui raiwui khararchan hili yaronao akhana hero sāda khalei khiwui vangla da nathum kaikhabingna thāda ngahānsālapai. Ina awui maram kahāngpa hiya, khararchan chili amang maningla kha ava kachungkhala ngakaikhang eina khamathā ot sākahai zangda leida. Awui khararchan chili. Kha newspaper na mahāngsālala, documentary, nathumna documentary internet li vāpākha avangarābingwui khararchan chi theira. 1968 li kashokna. Chieina 1998, zingkum thumrāwui thili Hugh Thompson eina awui ngasotpa Larry Colburn hi apam chili vālui. Kakathuma pa chiya rai atamli thikahaina. Ani khani vāi. Chieina chili leida khalei chithang ringkashoka arui rarhaida preinao ayi sānanaida sāda khalei shanao akhana ali rālaga ningshiya. Ningshikahai thili shanao Vietnamese preinaopa ina hānga, khisāda chithangli, chithangwui khangatei mi ithumli sāthatda khalei, iramnaoli sāthatkahai shipaibing chi, aja khisāda nali mangasora kajila jang. Ngasora si chiya, athumli ithum pheomira da hāngda leida. Chi ava akhawui tuida chi. Zingkum thumrāwui thili iram mi saikorali mitmi ngasakahai. Kha rāsi chiya, shipai khangateibing chilala pheomira da hāngda lei. Kala chithang chi zingkum phangā shukha ringda leikasā naoshinao akha ringkashok. Ana awui khararchan kahāng athishurda, shipaibing china rālaga athumli shimli, ashiwui shimkhurli shimli homzanga chi. Chieina avana theikahaina, athumli sāthatkhavaiwui vang homkazangna kaji hi. Chieina avana mangāli nganing, achonva khanila mangāli nganing, naopa chili khanukli hailaga nganinga chi. Chieina shipaibingna grenade bomb chi herzang chieina bomb wui chakshi chi ava eina achonva khani china khuilaga awo chithang chi khulamhailāk eina mathithui hāngda lei. Avana mangāli nganing. Kala khararchan, chiwui khararchan sāda khaleibing eina ithumna khanganā samphangakha, shipaibing china civilian bingli kapkathat atam tharan chili avabing china naobingwui mangāli nganinga da hāngda lei. Nangmei thiri chieina ngākmi khavai. Chieina ina aja Hugh Thompson wui khararchan kahāng hi eina phap matāmila. Mai ala khamathā mina. Kha ali ngasoda chithang chi avangarābing hi kashunglāk eina acham aram sāchitheikahai phālāk kahaiya mi chi, chiya leipapama. Laga Hugh Thompson hi kachikathā mikhala jiakha a hi dharma zatlāk kahaiya shimkhur eina kharā mina. Mashoila ashavana ali khamathā hi tamchitheilākda leira. Avabingwui khamathā, mili mirin khami, mili kharing khami hi avali zangda khaleina. Chiwui vang eina Jishu Khristana kahāng hi chang, Varivarāwui ningkhān kasābing china ishavana, ikatona, izarvana kahāng chi. Nana aja mili kharing hi mirin hi mida leiakha, na nao maleisālapai. Na ava akha ngasāda khalei. Na nao maleisālala, nawui nao maningchangsālapai, nana pharākatā nao maningchangsālapai. Nana nganaokhuida khalei naomi akhali nana mirin mida leiakha, na ava kashunglāk eina sāmida khalei hi, na ava akha kāda leida khaleina. Mirin mida khalei. Avangarābingli ina hithāda kasat sangngaiya, Tangkhulwui avangarābingli. Naobingli, thangthangli, khongparli zatkhui khami phālāka. Pipam khavai shim semkhami phālāka. Kha avawui ot ngarut chi, duties bing chi, chili makānvāphura. Ava akha sāda nao chiwui magun, awui potential, substitute eina hāngakha awui potential hi khuikashok chi ava akhawui duty, ot ngarut akhana. Nanao china, nanao kapharā atam tharan chili, nana nao akhali nganaokakhui atam tharan chili, Varivarana ali mikahai magun lei. Naona doctor sālu kaji. Ava akha sāda awui doctor sāshapwui shongza kachithei chi ava nawui otna. Naona ojā sālu da Varivarana thaoneowui mikahai chi ojā sākhavaiwui vang mirin semkhami chi ava nawui atungli leida khaleina. Business sālu da nao akhali Varivarana thaoneomilaga okathuili chihokharā, laga nana shongfa semmilaga a business khamathā mi onthuikahai, chithāda shongfa kasem chi nawui otna. O chithāda sāda kaikhabingwui vang khangareowui kathem, kaikhabingwui vang laa sākathei, musical instrument sākathei, hikathāwui athumwui magun chi vāshunglāk eina khuikashok chi ava nathumbingwui otna. Hi sāngasakngai thāda ngathor shong, ngayā shong phazākhavai mihailaga, pikhavai mihailaga, chieina matanghaila, kha athumwui kathem chi mangāli khuikhavā chi darkar sālāka. Laa kashong hāngchichaiakha, ava akha sālaga, nawui kharing kharak china mavāshungthukida, naongarāli nana mathāntheithuakha, chithākha Varivarana nali kasakka maringphāmada lei kaji hi ithum theikhuiphungra. Avawui ot ngarut hi saklāk kahaina. Ithum aja Mother's Day thang hi ava khipākhala kaji hi ithum Jishuna kahāng thāda thukmeida, hakmeida yangvāphalungra. Jishuna a krush li leida leilakha awui leikashi pā sākhangathapāli hāngda, ashāvali yanglaga, chi nashāvana da Jishuna hāngda. Jishu shāva china pharā katā maningla maningla, awui leikashi sākhangathapā chi. Kha Jishuna, aja eina thuida hi nashāva ko da hānga. Ashāvalila, ava, chi nawui naomayarana da hānga. Ava akhana mi akhali nao mapharāda sālala, awui mirin eina, awui otsak eina, sheba eina ava onthuihaipai kajina. Na nao maleisālala, nawui khamathā otsak chieina na ava akha ngasāthuihaipai. Chithākhamei eina, na ava akha ngasāsālala, nana sāngayi chi masāakha, na ava mangasāmara. Ithum aja Mother's Day li avabingli ithum khayāshisa, ningshisa. Avali ngasoda ithum aja ringphārumsa. Matailāk eina Mother's Day thang hi ithumwuili mida, ava, ithumwui avali mida, ava mida khaleipāli rimeikapta ningshisa. Khipākhala jiakha Varivarana. Varivarana ithumli ava mi. Kakhaneli ithumli pharāda khalei, ithumli mirin mida khalei avabing chili ithum ningshisa. Varivara ava hili khayākashi kasai sāda ithumwui mirin hila mashungkhavai sāsa. Avawui mikahai, avana ithumli mikahai mirin hi mashimānluimara. Ishāva thihaisālala, ishāvana ili mirin mihaokida ishāva chi iwuili ringra. I thihaisālala, iwui nao chili ishāvawui mirin chi ringpamra. Ishāvawui aman kasak chi, china. Avabingwui aman kasak hi ithumna theikhuida, singkhuida, avali masotmisa. Kala avali makhānda Varivarali masotmida, aja zimiksho himang maningla, naoda kharā zimiksho hilila, avabingli ithumna khayāshida masotrumsa, Varivarali ningshisa. Nganāda khalei nathum saikorali, matailāk eina ava ngarā, nathum saikorali Jishu Khristawui lukhamashan leikashi pangshap chi tāshungmiranu. Kala khangatei ava makhaning nganāda khalei nathumnala, nganālaga ai phāya, ringphāya kaji eina matangngai maningla, kha mirinwui pheikar chi mangā kasangkhavai ithum sāsa. Ithumwui Tangkhul society hi, church hi, rin hi mangā vāsa jiakha, avali ithumna khayākashi, Kala avāli ngasoda Varivarali ithumna ningkashi hi leiphalungra. Varivarana nathum saikorali somiranu, seihā sāsa. Jishu nali ningshilāk haira. Ngazanlāk kahai ithumwui mirin hili nana ngachonmi khavai da ava chiho rākhami vang, ava saikorali nawui pangshap chi milu. Kala ava saikorali ithumna khayāshi kashap, aman mikashapa mirin chi ithumli tamchitheimilu. Kala ithumwui society hi avali ngasoda ithumwui society kala church hi ithumna semkashap khavaiwui vang, ithum saikorali nawui lukhamashan leishi tāshungmilu da poda khaleina. Avāvawui leikashi, Jishu Khristawui lukhamashan, Manglā Katharawui ngayurkhami, ithum saikorawui tungli, matailāk eina ava ngarāwui tungli, aja eina phoklaga khanao eina tangda leimichingranu. Amen.